An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubto alas 11 han aga. An Masa. Pag-ampo kita. O Dios, nga amon hinihigugma, ginpapangaro namon an imo paggiya yana nga adlaw. Hini nga taramdan, tagan mo kami hin dugang nga kusog para maipatuman an amon mga buruhaton, ngan gamiton an amon talento para makabulig han amon igkasitawo. Dios nga makagarahom, magin dalan an taramdan para magkaada hin dugang nga kahibaroan an ngatanan nga magkirita. Tagan mo kami, O Dios, hin abri nga panhunahuna ngan kasingkasing para han hingyap han pagkaurusa. O Dios nga amon Ginoo, iginaampo namon ini nga tanan ha ngaran ni Jesus. Amen. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sinselan ng bula. Sana'y matagpuan, sana'y masumpungan, at marating mo ang dako mong tanglaw. Alalahanin ang mga ama, tuladin natin laman at kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mga mortal, paninindigan, yaman at dangal, at ang mahalaga'y tayo'y mapalagay, laging mapagbigay at mapagmahal. Alalahanin balang araw, ang mga mithiin ay matatanaw. Di ka nag-iisa sa pamamanglaw. Tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa bingit ng kasaysayan, dito ako nakalaan. Maupay nga adlaw han ngatanan nga nagkikita Facebook page ngan YouTube channel live han An Masa. Ug maupay nga adlaw Sinirangan Visayas. Ini hi Kasagabay Dars. Ngan ako liwat, Kasagabay Paul, updi niyo kami sakob hin usa ka oras ha paghisgot han Sumat kamutangan, panindugan, ngan hingyap han masa. Hini nga taramdan, an masa. Mga laray ulohan, mga sumat lokal, Ibira Amit, pormal na nga nagtikang. In 93rd Infantry Battalion ngan MSWDO han Jaron, Leyte nanhatag hin food packs ngan cash assistance. Pito nga anay rebelde nga NPA ha Leyte, gintraining han DSWD para hin bag-o nga trabaho. Cash grant ginpanhatag han DSWD ha mga benepisyaryo han 4Ps. 52 nga bag-o nga sundalo igdi-deploy ha mga batalyon ha Sinirangan Visayas. Para han aton nasyonal nga mga sumat, maabot ha 1,507 ka tawo nakatalapas han gun ban. Pag-amyenda han K to 12, pasado na ha Kamara. Maritime Cooperative Activity, manilampuson nga nailansar. Pilipinas, gintanggal na ha gray list han grupo nga Financial Action Task Force. Ha sumat internasyonal, mga flight ha Australia nag-iba hin ruta tungod han military exercises. Ha katukiban han aton mga sumat yana nga Domingo nga adlaw. Ibra Amit, pormal na nga nagtikang. Han una nga adlaw, pormal na nga nagtikang an Eastern Visayas Regional Athletic Meet o Ibra Amit didto ha Dolores, Eastern Samar, nga may-ada tema nga Ibraa 2025, Bagong Lakas, Bagong Tagumpay. An syahan nga arangkada han mulay pagbubuhaton ha bungto han Dolores, ngan Can-avid, Eastern Samar, nga kon diin pagbubuhaton an mga mulay nga sepak takraw, billiards, boxing, baseball, softball, table tennis, ngan futsal, tikang Pebrero 22 tubtob Pebrero 25. An ikaduha nga arangkada han mulay naman, pagbubuhaton ha syudad han Maasin, ngan katapusan ha Tacloban City. Tumambong han nasabi nga opening han Ibraa Meet, an iba-iba nga dibisyon ha Region 8, sugad han Biliran, Borongan City, Baybay City, Calbayog City, Leyte, Maasin City, Catbalogan City, Northern Samar, Ormoc City, Southern Leyte, Samar, Eastern Samar, ngan Tacloban City. 93rd Infantry Battalion ngan MSWDO han Jaro, Leyte, nanhatag hin food packs ngan cash assistance. Han nakalabay nga Pebrero 20, an mga personnel han 2nd CMO Company, 93rd Infantry Battalion, ha pangunguna ni Sergeant Jeff Dungon, ngan hi Barangay Chairman Fe Kalubiran han Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte, nanhatag hin food packs ngan pinansyal nga ayuda ha 39 nga pamilya ha covered court han Sitio Kuli-Kuli, Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte. An kada pamilya nakakarawat hin tag 10,000 ka pesos ngan ginhahatag han Municipal Social Welfare Development Office pinaagi kan Miss Rita Arañez ngan ha opisina ni Mayor nga ginrepresentahan ni Attorney Marlon Baltar. Pito nga anay rebelde nga NPA ha Leyte, gintraining han DSWD para hin bag-o nga trabaho. Nakakarawat hin training tikang ha Department of Social Welfare and Development an pito nga anay rebelde nga NPA ha Leyte, sugad hin pag-uma, pagkarpintero, ngan pagluto. An Leyte 2 Cluster, PMAO ngan PDO an nagkondukta han training han mga rebelde nga NPA. Panuyo hini nga training nga makabiling hin trabaho an nasabi nga mga benepisyaryo. Panuyo naman han programa han DSWD nga mahatagan hin pagpapahayara an mga nagsusurrender nga rebelde para makatindog ha kalugaringon ngan magkaada hin maupay nga kabubuwason. Cash grant ginpanhatag han DSWD ha mga benepisyaryo han 4Ps. Ginpanhatag na han Department of Social and Development Office han una nga adlaw an syahan nga 1,000 ka adlaw nga cash grants ngadto ha mga benepisyaryo han 4Ps sugad han mga burod ngan tikang 0 ngadto ha 24 ka bulan an edad han anak. Usa han nakakarawat hini hira Irene Fraga ngan Eugenia Durana, mga taga Barangay Calvary Hill. Siring nira nga ini nga cash grant dako an pakabulig ha ira mga pamilya, labis na panlawas han ira mga anak. Dinhi ha Eastern Visayas, maabot ha 4,592 an aktibo nga kwalipikado nga benepisyaryo para han 4Ps F1KD cash grants. 52 nga bag-o nga sundalo igdi-deploy ha mga batalyon ha Sinirangan Visayas. Mga bag-o nga graduar an 52 nga mga sundalo nga igdi-deploy ha iba-iba nga batalyon ha Sinirangan Visayas. An nasabi nga mga nanggraduar nakatapos hin 45 ka adlaw nga infantry orientation training ha Camp Eugenio Daza, Barangay Fatima, Hinabangan, Samar. Sumala kan Major General Adonis Ariel Orio, Commander han 8th Infantry Division, an importansya han pagbuhat han training diri la ha pan-combat, kundi pati gihapon an pag-andam ha misyon ha paghatag hin kamurayawan ngan kauswagan ha Sinirangan Visayas. Para naman han aton nasyonal nga mga sumat, maabot ha 1,507 ka tawo nakatalapas han gun ban. Umabot na ha 1,507 ka tawo an nadakop han Philippine National Police tungod han pagtalapas han gun ban. Kadam-an han mga nadakop tikang ha Metro Manila ngan sumunod naman an Central Luzon ngan an Calabarzon. Kadam-an han nagkadadakop mga sibilyan, samtang may-ada tikang ha Armed Forces of the Philippines ngan pito, unom naman tikang ha PNP ngan lima tikang ha iba-iba nga law enforcement agencies. May-ada gihapon nadakop nga duha nga elected government officials, duha nga appointed, ngan duha nga menor de edad. Pag-amyenda han K to 12 pasado na ha Kamara. Aprobado na ha Kamara an gintatawag nga Education Pathways for Basic Education Student ha ilarom han K to 12 nga sistema para magkaada hin duha nga pagpipilian an mga estudyante. An pagpipilian amo an preparatory program ilarom han DepEd ngan technical vocational program ha ilarom naman han TESDA. Para ha makuha han preparatory program, magkakaada hin honors exam ha magraduar ha Grade 10. Kon hira pumasar, pwede na hira mag-senior high o Grade 11 or 12. Mamamanduhan han DepEd nga magbug-os hin usa nga komprehensibo nga kurikulum para ha senior high para hira ig-andam ha college admission nga kon diin an mga subject haom para ma-credit ha higher education. An TESDA naman magbubug-os hin haluag nga TechVoc program nga tukma ha presente nga standard. Maritime Cooperative Activity, manilampuson nga nailansar. Hadton Pebrero 21, manilampuson nga nailansar an Maritime Cooperative Activity han Armed Forces of the Philippines ngan French Navy ha West Philippine Sea. An nasabi nga aktibidad panuyo nga mas mapaupay an interoperability, komunikasyon, ngan kakayahan han depensa ha butnga han duha nga nasod. Sumala kan AFP Chief General Romeo Brawner Jr., pinaagi han Joint Maritime Cooperative Activity, mas magiging makusog ngan madig-on an sistema han depensa han Pilipinas nga nakaandam para atubangon an mga ayat han makab-ot nga panisiguridad nga hulagway. Pilipinas, gintanggal na ha gray list han grupo nga Financial Action Task Force. Kahuman la hin masobra tulo ka tuig, opisyal na nga gintanggal ha gray list an Pilipinas han Financial Action Task Force, usa nga money laundering watchdog nga nakabase ha Paris. Gintagan hin pasidungog an Pilipinas dida han Pebrero 19 tubtob 21, tungod han maupay nga pagsulbar hini ha isyu han money laundering ngan financial terrorism nga problema. Ha usa nga pahayag han Anti-Money Laundering Council or AMLC, ginkakarawat hini an naging desisyon han Financial Action Task Force nga tanggalon na an Pilipinas ha gray list kay ha usa nga bahin nakakabug-at ini ha proseso han mga bangko ngan financial institutions Labot la hini, nakakadiskurahi ha relasyon han mga bangko ngan agos han internasyonal nga pampinansya ha Pilipinas. Nagpatapod an AMLC nga mas papahurhugoton pa nira an pagmonitor han money laundering ngan financial terrorism ha nasod. Ha aton naman sumat internasyonal, mga flight ha Australia nag-iba hin ruta tungod han military exercises. Nag-iba hin ruta an mga flight han eroplano ha nasod han Australia tungod han ginbubuhat nga military exercise han China. Sumala ha pahayag han Australian airline Qantas, an pag-iba nira hin ruta tungod han live fire drill han China naval ships nga nakit-an ha may Tamsa Sea. Nakaobserbar naman an Australia nga an ginbubuhat nga military exercise han China in kakaiba. Dumipinsa naman an China nga waray hini gintatalapas nga balaudnon an ira ginbubuhat yana nga military exercise han internasyonal nga kadagatan. An nasod naman han New Zealand, padayon nga nagbabantay hini nga aktibidad han China. An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sinselan ng bula. Sana'y matagpuan, sana'y masumpungan, at marating mo ang dako mong tanglaw. Alalahanin ang mga abang, tuladin natin laman at kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mga mortal, paninindigan, yaman at dangal, at ang mahalaga'y tayo'y mapalagay, laging mapagbigay at mapagmahal. Alalahanin balang araw, ang mga mithiin ay matatanaw. Di ka nag-iisa sa pamamanglaw, tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa bingit ng kasaysayan, dito ako nakalaan. Otro, maupay nga adlaw yana ha aton mga kasagabay. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan, medyo mga upay-upay panahon. Bisan pa ano, so, mga sumirak-sirak, nagpakita aring araw. Time check, alas 10:30, hiton aga na, Kasagabay Dars. Uy, Kasagabay Dars, nabitin kita han aton diskusyon han nakalabay nga Biyernes. Sanglit, igpapadayon naton yana panghingaday kabayan han aton ginhingadayan han una nga episode han kabayan han amnesty program han aton gobyerno, Kasagabay Dars. Maupay nga adlaw liwat ha imo, Kasagabay Paul. Oo, ngani kulang an aton oras han nakalabay, no? Oo. Yana, mas hag-id naton nga paghihisgutan ini nga isyu han amnestiya, ano? Otro kulang an aton oras, alas 10:21, Kasagabay Paul. Uy, baga abante man ura-ura iton nimo. Nag-aapura. Kuan, baga apiki ka man. Baga nababag-ohan na diya, Kasagabay Dars. Oo. Amo nag-aapura. Bagi sumiring an aton mga followers. Okay, sorry po. Kasagabay Paul. Sorry po, mga kasagabay. Sorry po, kasagabay. Nag-aapura na akon mga taramdan. Oh, anyway, anyway. Kasagabay Dars, pag-recap han aton natalakay han Biyernes, ano, Kasagabay Dars. Nasabtan naton. Okay, oo. Sige. Imo, imo. Oo, imo, imo, Kasagabay Dars. Oo. Nalilipat kita tungod han, sige, Kasagabay Dars. Naglanat man gud kita han mga, maaram kita nga dako in kulang han aton pagpahalarom han aton pagtag-amnestiya hadto nga adlaw, ano. Oo. Salit, antes kita magtikang han aton diskusyon, ano, okay, Kasagabay Paul, an Katoliko nga mga nasod, yana, labis na dinhi ha Pilipinas, hugot an pag-ampo para han dagmit nga recovery ni Pope Francis, ano, Santo Papa. Okay, okay. Kay dida han Sabado, Kasagabay Paul, nabutang ha critical nga kondisyon an Santo Papa tungod han Visayas, ano ini? To han iya sakit ha baga, baga, diri la ngani adto ha baga nga iya sakit, ano? Lung cancer. Nagkaada iton, kuan. Kinahanglan ini hin dako nga flow hin oxygen han iya lawas ngan blood transfusion tikang pa han Pebrero 14. An mga simbahan dinhi ha aton nag-alay hin pag-ampo para kan Pope Francis. Ako, abat ko ito, Kasagabay Paul, an gin-abat ni, kuan, ni Santo Papa kay inabat ko la ito nga maaram kita kun ano nagin kamutangan. Salit, dugang kita gihapon nga nagaampo han, ano ini, pag-upay han aton Santo Papa, Kasagabay Paul. Sumpayan ko la, i-reconsider naton, Kasagabay Dars, iton edad hiton aton Santo Papa nga baga medyo kuan na hiya, vulnerable na hin tawo nga mga sakit. Sanglit, mahugot ini iton aton pag-ampo, pagkaurusa pag-ampo nga bisan pa ano, makatalwas hiya iton iya mga inaabat yana nga mga balatian ha lawas. Tama. Kasagabay Dars. Okay ba, medyo, oh, baga medyo nakuan kita han kan Pope Francis, ano, Kasagabay Dars. Okay, ini mag-recap naman kita han aton natalakay han Biyernes, ano. Nasabtan kasi naton nga an amnesty program usa nga pitad han gobyerno han Pilipinas para waraon an mga kriminal nga mga baratunon hadto nga mga kwalipikado nga mag-a-apply, ano, Kasagabay Dars, ano. Tama, Kasagabay Paul. Excuse. Kadungan hito, Kasagabay Paul, panuyo han amnesty, tapuson an mga waray, mga away o giyera ngan tagan an mga anay rebelde hin ikaduha nga higayon na manginabuhi hin mahimyang. Asya ngani balita, asya ngani. Usa han pinakamaupay nga benepisyo han amnesty, amo talaga an pagtanggal ngan kakalimtan han mga nahimo nga krimen, diin pa man nga lebel, siring pa, ano, Kasagabay Dars, ano. Ngan labot la hito, Kasagabay Dars, labot la hito nga kakalimtan, bubulkason pa. Bubulkason an may-ada mga warrant of arrest. Ngan diri na hiya kakasuhan talaga. An pinakamaupay pa ha ngatanan, igbabalik ha kada usa an iya pampolitika nga sibiko, ngan sibiko nga katungod. Asya ngani ini, pinakaimportante ini, Kasagabay Dars, nga pahilarumon ta it diskusyon para mas pulos pa nga maintindihan iton aton mga nagkukuan ha aton, nagmomonitor ha Facebook, ha YouTube, nga kinahanglan mas maging malinaw, mas maintindihan nira iton nga amnesty program iton aton gobyerno, Kasagabay Dars, ano? Asya, Kasagabay Paul, ano, kay dida han nakalabay nga Biyernes, kinulang gud talaga kita hin time, no, para pagpahalarom, ano, hini nga pagtaga-amnestiya. Salit, sumiring ka ngani nga, ano, Kasagabay Paul, nga pampolitika nga katungod, gintatagan an kada individual hin kalibrihan nga makapagpartisipar han pampolitika nga sistema, no? Samtang an sibiko nga katungod, amo an katungod nga gingagarantiya han kada individual han gobyerno han Pilipinas para masiguro an patas nga oportunidad ngan proteksyon ilarom han balaod. Ano man an imo relihiyon, ano, Kasagabay Paul? Iyo, okay. Seksualidad, ngan lahi, no, usa hini nga pananglitan, an katungod nga bumutos, katungod ha edukasyon, ngan damo pa nga katungod, ano, buot pasabot, Kasagabay Paul, nga bisan an pag-file mo liwat, kumbaga may plano ka pagserbisyo gud ha gobyerno, pwede ka liwat kumandidato. Tungod ano nga ha pagtaga-amnestiya na para an ngatanan nga mga record mo, kabahin hini nga hisgutanan, ano, Kasagabay Paul. Kumbaga, an imo kinabuhi adto, Kasagabay Dars, inin bisan ha luyo han mga kuan, inin back to normal ka gud talaga. As in, kumbaga ha tubig, matin-aw-tin-awan na an imo status dinhi hiton aton pagliyong-liyong hiton aton, sakob hiton aton gobyerno Pilipinas. Ngan aadi pa ito, Kasagabay Dars, ano? An NACBA o National Amnesty Commission, nga aada ilarom han opisina han presidente, may-ada hini mandato, Kasagabay Dars, nga kumarawat ngan magproseso han mga aplikasyon para ha amnesty ngan maghatag hin amnesty certificate. So, yun, amo ini, ha. Ngan may-ada niya gahom nga magtindog hin LAB o Local Amnesty Board ha mga lugar dinhi, bisan diin nga lugar dinhi aton nasod Pilipinas nga may-ada inin kuan han insurgensiya. Ano, Kasagabay Dars, ano? Ini naman nga LAB o Local Amnesty Board, asya an nangunguna nga opisina liwat han NAC o National Amnesty Commission. Kumbaga, ha darahunon kanang kamay, yes, ha darahunon kanang kamay han NAC an LAB. Ano, Kasagabay Dars? Dinhi ha Eastern Visayas, Kasagabay Dars, may-ada naton duha nga lugar nga may-ada LAB. Dinhi ha Tacloban City ngan ha Catbalogan City. So, yun, amo na an gintindog pala han NAC, an duha nga LAB. Asya, Kasagabay Paul, ano, kay dida han nakalabay nga Biyernes, gintalakay man naton kun ano nga mga rehiyon an mga ginbutangan hin mga LAB office para han amnesty, ano. Nga usa nga gindun-an dida, Kasagabay Paul, nga an imo ginsisiring kanina, nga kun halimbawa, dinhi ha aton, duha an kuan, duha na an LAB office, ano, ha Catbalogan, ngan ha Tacloban. Tungod nga may talaan la ini nga panahon, hini nga pagtaga-amnestiya, kun kinahanglan naton magbutang pa, o kinahanglan han National Amnesty Commission magbutang pa hin dugang nga opisina dinhi ha Rehiyon 8, para maakomodar an mga aplikante nga volume, ano, nga mag-a-apply para hini nga pagtaga-amnestiya, ano, Kasagabay Paul. Salit utron naton nga an makakatagamtam hini nga amnesty, amo an Rebolusyonaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas, ano, an mga Revolutionary Proletarian Army, o an Alex Boncayao Brigade o RPM, ano, RPA, an mga dati nga miyembro han Communist Party of the Philippines o New People's Army, National Democratic Front of the Philippines, no, o CPP-NPA-NDF, ngan mga miyembro han Moro Islamic Liberation Front o MILF, ngan Moro National Liberation Front o MNLF. Ano, asya to an gintalakay naton, Kasagabay Paul, dida nakalabay nga Biyernes. An upat nga nga proclamation. Tawag ini. Proclamation. Oo, proclamation. Kabahin hini nga pagtaga-amnestiya. Kun hin-o an mga nakapasulod hini nga kaangayan nga mag-apply para han kuan, han mga kwalipikado para han amnesty. An diri naman mga kwalipikado, amo an mga diri rebelde, no? Diri mga aktibo nga miyembro ha, ay, mga aktibo. Oh, yes. Oh, mga aktibo pasabot pa. An mga aktibo pa yana nga mga miyembro han CPP, NPA, NDF, o mga rebelde nga nakatagamtam na hin amnestiya an mga naglabay nga administrasyon. Ano, usa la adto nga gindun-an, ano. Buot pasabot, kun ha pagkayana, ongoing na naton amnesty, tapos may-ada pa mga adto ha nagpapabilin ha kabukiran, ini, diri ini hira mga kwalipikado para mag-apply han amnestiya. Kinahanglan anay nira magpa-cleared han ira ngaran. O, lumusad, sumurrender. Oo, sumurrender, magpa-CDR, ano, kasagabay poll. Ngan an gisisiring pa dida, an mga nakatagamtam na liwat hin amnestiya han nakalabay nga mga administrasyon, tama ba ako, Kasagabay Paul? Tama, tama. In diri na kwalipikado hini nga pagtaga-amnestiya. Kay ha akon pag-intindi, Kasagabay Paul, okay, an amnestiya is kakausa la iginhahatag ha kada individual, ano. So, buot pasabot, makakarawat ka na ngani hin amnestiya, buot pasabot, gintagan ka na hin panahon para bag-ohon an imo kalugaringon, nga diri ka na pumartisipar hin kun ano pa man nga mga krimen, nga mga kaangayan nga labi na an paghibang han panggobyerno han Pilipinas, ano, Kasagabay Paul. Okay, okay, oo. In, waray ka na katungod para mag-apply pa hini, ano, Kasagabay Paul. Okay, okay. Asya ngani, Kasagabay Dars, nga dinhi kita magduduon, ano, Kasagabay Dars. Hini, di, may mga pakiana kun ano talaga an makasakop nga krimen para makatagamtam han amnesty. An mga krimen nga nahimo antes han Nobyembre 22, 2023, nga sakop hini. Pananglitan an rebellion. Ano ini nga gintatawag nga rebellion, ano, Kasagabay Dars, ano? An rebellion, ha paghubad, amo an paggios o serye hin mga aksyon hin usa nga grupo, ano, Kasagabay Dars, nga nadiri o naato ha awtoridad ha pagbabag-o han katilingban o gobyerno. Pananglitan, ano, Kasagabay Dars. Hini an ginhimo ini ni Sumoroy, adto nga panahon han, way back adto nga panahon han kuan pa. Hini Sumoroy ngan Dagohoy, panahon han Espanyol, an panahon han pananakop. Okay? Rebellion adto kun ha yana, an ginhimo liwat han MILF, MNLF, RPA, ABB, an, amo na an CPP, NPA, NDF liwat, puro ini rebellion. Kay an ira kasi mga grupo, nagtindog hira hin mga grupo nga illegal, ngan may-ada hira mga armas. Ngan an pinakapuno, puro ini nga tanan, puro an ira panuyo, pukanon an gobyerno, an presente nga panggobyernohan. Ano, Kasagabay Dars? Asya, Kasagabay Paul, tungod man gud ano nga, han nakalabay naton nga Biyernes, damo an nagin aware or nagpakiana. Ano, Kasagabay Paul, kay mas waray nira kaklaruhi an mga buot naton ipaabot ha aton mga aplikante, kun ano gud talaga, Kasagabay Paul, kay nasiring ano man liwat ini nga sedisyon, no? Yes, so, kay ano, ano? Baga nakuan naton dida han aton talakayan han hadton Biyernes, ano? Ano liwat an sedisyon? Kay ha akon liwat, Kasagabay Paul, pagkaintindi, baga pareho man la ini ha rebelyon. Salit, baga, mas maupay siguro, Kasagabay Paul, kun baga halarom ini nimo pag-intindi ni. Sige daw, tagi daw hulagway. Oh, sige. Damo, ikaw balito, Kasagabay Dars. Anyway, eh, siyempre, mas ahead ka gud akon. Tatagan ta hin baga medyo duon, Kasagabay Dars, ano. Ngan para mas maging malinaw, matinaw ha mga nagsusubaybay naton ha Facebook, ano. An sedition, Kasagabay Dars, amo an paggios, ano, Kasagabay Dars, inin, amo, paggios o buhat. Kumbaga, magios nga mabuhat ka, nga may-ada pag-ato. Ayun, para mas maging malinaw, may-ada paggamit hin armas liwat. May pagbuhat ka nga may pag-ato, pero nagamit ka liwat hin armas. Pero an katuyohanan hini amo an maghimo hin kangalas ha usa nga partikular nga tawo o public official. So yun, para medyo maging matinaw, hinay-hinay naton tatagod-taguron iton sedition, ano, Kasagabay Dars. Kay bisan in paghimo hin pag-ato, para diri madayon an eleksyon. Sedition ini gihapon. Okay? Magkaiba ini ha rebellion. Tungod kay an rebellion, may-ada katuyoanan nga kuhaon an gahom han usa nga nasod o parte han estado. So, magkakaiba-iba hiya ngay-an. An rebellion, may pwersa. May pwersa hiya para pukanon o agawon an poder han usa nga estado, ano. An sedition, amo an baga, kun baga, may-ada, kun baga may pag-udyok, may-ada baga panguhan ha imo. Baga imo ginkukuan-kuan ka ba niya, ginmumulay-mulayan para ka mahangit. So, yun, sedition hiya. So, magkaiba an sedition nga hin rebellion, ano, Kasagabay Dars. So, hinaot kunta mga medyo papahilarumon ta la, oro, Kasagabay Dars. Buot pasabot, ano, kay baga nahatagan mo hin paglilinaw ini. Mas dako gud talaga nimo, huro-halarom pa gud talaga nimo. Tungod siguro han dako an ahid mo ha akon, ano. Kinahanglan ko pa abuton an imo mga nakasinatian kabahin hini nga mga hisgutanan, ano, Kasagabay Paul, nga kung kitaon naton, dako talaga an pagkakaiba han sedition, ano, ngan han, tawag hini, an gisisiring kanina nga an mga pag-ato, an rebellion, kay an rebellion kasi is an pagpabagsak na han panggobyernohan, ano. May pwersa na. Ngan, Kasagabay Paul, ano, may-ada pa usa nga, tawag hini, an ginsisiring nga konspirasyon, ngan suhestyon nga magrebelde ngan umato. Kumbaga, pagsabwatan nga magrebelde ngan umato, pananglitan, hi kita, Kasagabay Paul, ano? Okay, okay. Nagsabot kita nga umapi ha usa nga grupo han mga rebelde para atuhan ta an gobyerno. Buot pasabot, asya ini ginsisiring nga kutsabahay, ano, an konspirasyon nga, o mga, ngan suhestyon, ano, dida hiya nakapasulod ini nga hisgutanan, ano, Okay, okay. Kasagabay Paul. Tama ito, tama ito, Kasagabay Dars. Kun baga nagkunsabuhay. Nagkasabot kita nga umapi ha usa nga grupo nga rebelde para atuhan ta an gobyerno. Yun, in ani, Kasagabay Dars, inin, ahid ako it edad ha imo, pero pareho kita. O, nagpanagpo kita ha usa nga lugar. Ha tamang panahon, naahid la ako. Ano ito nga ginpanagkuan naton, mga panuyuanan? Yun. Amo, Kasagabay Dars. Okay? Ginlilinaw ta la, ano? Waray gad bulos. O, sige, igkukuan naton an sedition liwat, an konspirasyon, an kawaray katangkuran, ano, Kasagabay Dars, kawaray katangkuran ha pampudwi nga opisyal o empleyado. Simple la ini an karuyag sidngon, ano, Kasagabay Dars, an pagbuwa ha an aada ha otoridad ha gobyerno. Diri tangkod han mga ginpapasarong nga mga impormasyon o mga aktibidad. So, ini pala, iginhuhulagway dinhi, Kasagabay Dars, an ini nga conspiracy. Kun baga, may-ada na aada ha gobyerno nga naging alyado na hito nga grupo nga may plano hin rebelyon. Ano, Kasagabay Dars? Parang dida gintutugma an. So, di na hiya magiging tangkod. Di na hiya magiging tangkod ha publiko, ha gobyerno nga iya ginseserbisyuhan, kay tungod kay may-ada mga hidden agenda na nira nga kaapi na hiya. Ano, Kasagabay Dars? So, aada na an conspiracy. Aada na an sabuwatan. Kay ano, Kasagabay Paul? May-ada ba sugad? Ha realidad, Kasagabay Dars, parang may-ada, ha realidad, natatabo hiya. May conspiracy, may-ada nasabuwatan han aada ha gobyerno, ngan an mga tawo nga may plano nga igrumpagon an gobyerno. So, kay ako kasi, pagkaintindi ko, Kasagabay Paul, once nga empleyado ka han gobyerno, an imo kasingkasing, dapat an pagserbisyo han panggobyernohan, kun ano man an kamanduan han aton kahitas-an. Ano, Kasagabay Paul? Buot pasabot, kun nadabi ka hini nga kurukayaknon, gingagamit mo la an panggobyernohan para han imo kalugaringon liwat nga interes or ano pa man ito nga pamaagi. Or Di ngani, bangin nasulod ini. Ano, hini nga ginsisiring nga, yes, halimbawa, dinhi ha aton, mas landaw man gud an CPP, NPA, NDF, ano. Bangin mga nagkapupukaw ini. Salit, diri na nagigin tangkod han mga hisgutanan, mga buruhaton kabahin han panggobyernohan, ano, Kasagabay Paul, ano? Kasagabay na, so, oo. Like example, ano, Kasagabay Paul, ano, okay, ginsisiring kanina. Ano, nga bisan an panunulsol, ano, ha rebelyon o pag-ato an termino nga sulsol, diri gud maupay, Kasagabay Paul. Kay halimbawa ako, Kasagabay Paul, ginsulsulan mo ako. Baga, tapos, maaram ako nga an hingangadtuan hini is pwede magin sedition, nga pwede umabot ha punto nga umabot pa ha ngadto, maapi ka han mga grupo, oo, han sinisiring nga rebelyon, ano, han pagpabagsak na han panggobyernohan, Kasagabay Paul. Yes, oo. Asay pa, ano, dugangan hin rebelyon, nagtitikaraot na, pananglitan an pagtitindog hin illegal nga organisasyon nga nakatadong hiya ha pag-agaw han poder han panggobyernohan. Ano, Kasagabay Paul? Asay, yes, sinisiring ko kanina, salit, likayi gud ito nga pagpinanulsol. Ano, Kasagabay Paul? Kay baga, ha aton talakayan yana, indiri maupay. Kumbaga ha kuan, kumbaga, hi Marites nakada ha imo. Oo. Ayaw na pagpaupda hi Marisol. Oo, oo. Ano, Kasagabay Paul, kay dako an hibang nga nahihimo hini. Yes, ano, diri la ha individual, labi na kon maabot ha punto ini nga nasiring nga inabot ha punto han pagpabagsak na han poder han panggobyernohan, Kasagabay Paul. Okay, Kasagabay. Amo iton sinisiring, Kasagabay, sa an konspirasyon para maghimo hin sedisyon ngan panunulsol ha sedisyon. Amo iton mga, di gud nawawara, Kasagabay Paul, Marisol. Yes, amo iton mga pananglitan hini an pagsurat ngan pagyakan ngan umato kontra gobyerno. Amo ito para, kumbaga, magpatod hira. Magpatod an konspirasyon ngan sedisyon. Magtitikang anay conspiracy, katima seditious, yun, rebelyon an gawas. Buot pasabot, Kasagabay Paul, an pagtaga-konspirasyon kay panunulsol man gud, ano, nga mga kuan, ano, sinisiring naton nga sedition. Kun absent hi Marisol yana, ano man? Hi Marisol la an sumulod. Magkakaada ba hin kuan, hin konspirasyon? Balitaw, baga pahalibway la ito nga aton kuan, kay baga seryoso kita hin duro hinin aton talakayan, tungod man gud nga seryoso liwat ini nga hisgutanan, Kasagabay Paul, ano? Iglinaw naton, igtanong-tanong, Kasagabay Dars. An konspirasyon, conspiracy, amo iton usa nga an sinisiring nga baga sabwatan. An sedition, seditious, amo iton panunulsol. So, para mas mailinaw naton iton aton yana mga Asya, nagawas gud talaga, Kasagabay Paul, nga hi Marites nakipagsabwatan, yes, oo, tapos ginupdan ni Marisol. Yun. Salit, nagkaada hin rebelyon. Yun. Baga sugad ba ito? Yun, amo na ito, matatabo ito, Kasagabay Dars, ano. Ano? Salit, Kasagabay Paul, ano, gisisiring pa naton nga an illegal nga katitirok, sugad hin mga rally nga waray permit, yun, sakop ini han amnestiya, Kasagabay Paul, ano. Ini naman nga direkta nga, ngan diri direkta nga pag-atake, ano, pananglitan ha taktikal nga opensiba, bisan diri kaupod ha mga TO o hini nga mga kurukayaknon, tungod kay maaram ka hini nga aktibidad, ginkokonsidera ini nga diri direkta nga pag-atake. Samtang an direkta, iton gud nga napartisipar ka hito. Halimbawa, siya an gisisiring kanina, no? Kasagabay Paul. Halimbawa, an mga binuhatan han CPP, NPA, NDF, nagkaada hin pagplano. Ano? Pero han pagplano, nakadto ka. No? Nakadto ka hini nga pagplano. Buot pasabot is, liable ka. Kaangayan ka mag-apply han amnestiya. Yes, oo. Kay ano, buot pasabot, upod ka dida han plano. Ay siya ginsisiring diri direkta, no? An direkta naman, an ginsisiring nga nga direkta nga pag-atake. Ano? Umaksyon. Nakapartisipar ka pa ha kana han plano, upod ka pa didto han pag-atake, han taktikal nga opensiba. Ano, bisan pa man ini hain nga duha is kaangayan, no, nimo mag-apply hini nga pagtaga-amnestiya. Oo. Kay asya man aton ginsisiring para mas malinawan han aton mga, labi na naton mga FRs, ano, Yes, oo. nga igindun-an dida han LAB office nga, halimbawa, Kasagabay Paul, ikaw, nagin membro ka han CPP-NPA-NDF. Nag-surrender ka na, pero tungod man gud han imo kapukawan, diri man gud nimo ginsusumat, labi na kon waray dida han datos han imo ginsurenderan nga waray hira kinaptan nga sugad ito nga imo datos. Baga, naglikay ka na la nga igsumat. Ano, Kasagabay Paul, kay baga, waray naman kadabihi. Oo. Salit, baga ha imo, huyayag ka na, nga libre ka na hito nga mga panhitabo. Siring han LAB, Kasagabay Paul, diri. Kinahanglan, halimbawa, ito ngani nga, waray ka kaupod han TO, pero upod ka han pagplano. Dida han mga, may mga nadakop na, may mga nag-surrender. Okay. Waray lumutaw an imo ngaran. Salit waray ka kadabi, salit baga huyayag ka nga diri mag-apply han amnestiya. Pero siring han LAB, papano kon may-ada lumusad o may-ada bag-o nga mag-surrender, na-grant na nimo amnestiya, pero may nag-surrender. Tapos, hito nga imo napartisiparan nga api ka dida han plano, han pagpabagsak han gobyerno, linutaw. Tapos, waray mo it igsaysay dida han pag-apply mo han amnestiya. Buot pasabot, pwede ka na liwat kasuhan, Kasagabay Paul. Yes, kay may liability, oo. Kay waray mo man ini igsaysay dida han imo sinisiring nga narrative, ano, han pagtaga-amnestiya. Kay sinisiring nga narrative, an tikang dida han partisipasyon mo, kon diin ka nagtikang, halimbawa, nagtikang ka ha uro-entra la anay han rally. Tapos kahuman han uro-entra nimo han rally, may-ada nagdara ha imo, ginpatambong ka han mga anibersaryo. Tapos naghatag ka na hin bisan usa la ka salmonan, Kasagabay Paul, nga bugas an imo ginhatag. Buot pasabot is amnestiable hiya nga kurukayaknon. Kay usa hiya nga pamaagi para magin makusog an kagiusan para pabagsakon an panggobyernohan, ano, an kasalukuyan nga panggobyernohan, Kasagabay Paul, ano. Salit, asya iton ginsisiring nga an diri direktiba ngan an direktiba nga nakapasulod dida han pagtaga-amnestiya, ano, Kasagabay Paul. Okay pa. Oo, oo, oo. So, may-ada pa, adi pa, Kasagabay Das, ano? An mga krimen nga sakop han amnesty. Ini nga mga alarma ngan Kay waray man gud it naton kadun-i hin duro, waray naton kadun-i, ano? Kasagabay Paul. Oo. Salit, baga, sige daw, pag, Tatagod-tagoron ta ini, tatagod-tagoron para mas maging malinaw. Adi pa an mga, so, pananglitan han pag-ato. Pag-ato ngan pantalapas ha usa ka tawo ha otoridad o hente. Mga pananglitan an diri pagsunod han mga mando tikang ha government official o uniformed personnel. Nakikipagdebate tubtob nag-aayat hin away. So, inin administrable, amo, kinahanglan talaga ini, ano, Kasagabay Dars, mag-apply hin amnesty, ano? Asya. Ano? Ini nga, ano, ini nga pag-ato, pagtalapas han usa ka tawo, otoridad o mga ahente. Kun baga inin ha pagtan-aw, ano, ha pagtan-aw, kun baga ginkukuan ka na, gindadakop, may-ada ka pa pagkuan nga diri ka dakpon. Ano, bagan, amo it ginhuhulagway, pagtalapas o pag-ato ha tawo, otoridad, ano? Asya, Kasagabay Paul, ano nga ginsisiring, ano nga an mga diri otorisado nga paggamit han mga pamaagi han publikasyon, ngan diri otorisado nga pagpahayag, ano, pananglitan hini an mga illegal nga publikasyon, No, sugad han Ang Bayan. Yun, oo, okay. Samtang ha pagpapahayag naman adton mga website ngan radio program station han mga rebelde nga grupo. Buot pasabot is nakapasulod hiya dida han aton ginsisiring ano nga kurukayaknon dida na konspirasyon, sedition, hasta nga inabot ha kuan, ha tawag hini, ha rebelyon, ano, kasagabay Paul Salit. Gindun-an dida, ano, nga an pamaagi, no, diri mga otorisado nga paggamit, ano, pamaagi han publikasyon nga pagpahayag, labi na an kabahin han pagtaga-rebelde nga grupo, ano, kasagabay Paul. Oo, kasagabay Dars. Kuan hiya, iton covered hiya han amnestiable nga kurukayaknon, kasagabay Paul. Kasi nga, inin medyo tatagan ta gihapon hin dun-an, an diri otorisado nga pagpapahayag. An ha aton kuan, ha Philippine Constitution, ada an aton katungod magpahayag, ano, kasagabay Dars. Pero limitado an aton pagpahayag. Pero kon magpapahayag kita nga may-ada na panawagan nga kinahanglan na naton kumati hin armas para ig-ato, pa kay waray solusyon nga iba, amo na iton diri na pupwede. Pagtalapas na hiya han katungod ha pagpapahayag. So, nakapasulod hiya dida han rebelyon? Yes. Sulod hiya rebelyon. Kay rebelyon hiya sedition. Ginsiseduce mo man an mga tawo, pinaagi nimo pagpahayag nga kinahanglan kumati na kita hin armas para kay waray iba nga solusyon. Ano? Kasagabay Dars. Oh, adi pa liwat, kasagabay Dars, ano, an ini mga krimen nga sakop han amnesty. Ini nga mga alarma ngan eskandalo, upod gihapon ini, illegal nga pananagiya han mga pusil, eksplosibo han iba nga eksplosibo. Ha kondisyon nga an mga krimen ginhimo para ig-undong o kasumpay ha mga rebelyon o pag-ato, ano, kasagabay Dars. Mga ginkasuhan, napriso o nasentensyahan na hin mga yano nga krimen, pero pwede magpamatuod, ano, kasagabay Dars, ano, pinaagi hin sadang nga mga ebidensya nga ginhimo nira an nasabi nga mga krimen, ano, kasagabay Dars, para ha pagsunod ha pampolitika nga pagtuo. So, diri an, kasagabay Dars, nga napriso ka la hin yano, kumbaga, ini nangawat ka, ano, kasagabay, napriso ka tungod kay umatin kan rally, nagkaada hin marahas nga pag-ato an mga rallyista, upod ka. So, upod hiya amnesty program nga kinahanglan, ano. So, upod hiya rebelyon. Yun, ano, kasagabay Dars. At least mas nalilinawan, yes, oo, kasagabay Paul, ano, han aton mga followers, mga listeners, or labi na aton mga FRs, ano, mas nalilinawan nira, ano, nga ginsisiring nga, ano ini nga ginsisiring kanina pa nga pagsunod ha pampolitika nga pagtuo o political belief, kasagabay Paul. Pagtuo han kada individual, pero an iya pagtuo, kasumpay han rebelde nga grupo. Nga, kun diin, may-ada tuyo ha pag-agaw han gahom han presente nga gobyerno. Buot pasabot, kasagabay Paul, kay ginsisiring man kanina, ano, dida ha aton pagtaga-konstitusyon nga may katungod kita magpahayag, ano, kasagabay Paul, pero an im ginsisiring nga may-ada mga limitasyon. Yes, may limitasyon. Kun ha imo pagpahayag is kasumpay na dida han pagpabagsak hin panggobyernohan is talagan mapapasulod gud talaga hiya dida ha pagtaga-rebelyon. Salit, kun na ikaw nakapartisipar hini, ada hinay-hinay na tikadto ha LAB office. Yes. Harani la ha City Hall mismo. Tama, ano, tama. Kasagabay Paul, kay tama ito, kasagabay. Baga nagtitikadamo in aton mga applicant kada adlaw kay baga nakabisita ka ngadto usa ka adlaw, baga busy hin duro, kasagabay Paul, nga kuan kay baga pira adto, baga 20 ada adto na ako nin abutan didto nga nag-a-apply, ano, kasagabay Paul. Kay kamatuoran, kasagabay Dars, an Tacloban City, medyo mamingaw pero sekreto nga damo. Amo, yana, nakikita na, kasagabay Dars. Asya. Pinaagi han pagkuan na han amnesty program iton aton gobyerno. Kay diri talaga pwede inin tumagya la, kasagabay Dars, ano. Imbes maupay na iton imo kapuruko, namo-samo, maabot it takna nga aada na in warrant of arrest ha imo. Kay tungod kay waray ka man nag-apply, ano, kasagabay. Salit, kasagabay Paul, sa gisisiring. Halimbawa, ikaw. Oo. Amnestiable ka. Tapos nag-run an imo kuan, an imo amnesty. Natagan ka hin pagpasaylo. Oo. Nangalimtan ngatanan nga imo nabuhatan. Oo. No? Pero, an An dida la adto an imo ginsaysay, dida an imo narrative. Siya, oo. Oh, tapos may-ada kadre nga nadakop dida han rally. Ginsumat an imo iba pa nga mga aktibidad. Activity. Nga waray nimo igsaysay dida han imo kuan, an imo narrative. Narrative report. Aw, kay pwede na liwat ngay-an mapusasan. Ano, kay tungod nga, bisan ikaw, waray ka magin tangkod ha imo kalugaringon. Okay, oo, oo. Kasagabay Paul. Buot pasabot, may-ada pa, usa kasi ito nga kuan, may-ada pa tendensiya nga balikon ka liwat han mga kaliwa nga grupo, kay di ka nagigin tangkod ha imo kalugaringon. Yes. Baga, kuno nagpa-amnesty ka la, pero kamatuoran hito, may sumpay ka pa ha ira. Kay diri hulos an imo. Tama ba ako? Tama ito, kay diri man hulos an imo pagsasalaysay han imo mga ginbuhat. Kasagabay ko la, an aton mga ginsaysay nga mga krimen. Asya ini an ngatanan nga sakop han amnesty, no? Yes. Kasagabay Paul, dapat hinumduman ini ha mga mag-a-apply kay danay nalilipat hira kon an ira ginbuhat ba sakob han amnesty. Like han aton ginhisgutan kanina, ano, nga kuan nga kon nakapasulod ba hiya dida han amnesty, Kasagabay Paul, baga mas pahaladmi pa. Okay. Kon ano pa an mga kaangayan nga mga krimen, ano, nga diri mga kaangayan nga mga makasulod or diri sakop han amnesty program han panggobyernohan. O, sige daw, ano, an mga, ano, Kasagabay Dars, an mga krimen naman nga mga kasagabay nga diri sakop, para mga kasagabay, ano, ha? An diri sakop han amnesty, bisan pa sakop han ginsisiring nga pampolitika nga pagtuo, amo adi an mga masunod. Amo an diri sakop ha kidnap for ransom, pananglitan. Illegal nga pagkuha hin usa o damo nga mga tawo kabalyo hin kwarta. O, diri hiya sakop. Baga, an nakabati man la kit dida, Kasagabay Paul, an damo hin panguha hin tawo kabahin hin kwarta kon eleksyon. Ay, ito, Kasagabay Dars. Kuan ito niya. An kuan gihapon, an sinisiring ini, Kasagabay. Pero maharayo kita. Yes, oo, gad, okay. Pero kabahin niya an krimen, ano? Oh, yes, kabahin niya an krimen. Oo, oo. Sige daw, baga, oo, oo, pahaladmi pa daw ito na. Baga patalastas gad la ito na, oh, yes, an kidnap for ransom, pananglitan. Ini nga pagkuha hin usa o damo nga tawo kabalyo hin kwarta. Amo ito an sinisiring nga kidnap for ransom. Kuan liwat, ikaduha, panlugos. Panlugos, diri talaga iton. Kay imo ito kalugaringon nga binuhatan. Baga, supak ito ha balaod han tawo, supak liwat ha balaod han Ginoo, ano. Pero diri sakop liwat han amnesty. Ano? An ikatulo, an pagmasakir. An pagpatay hin damo nga tawo. Halimbawa, usa nga barangay, may-ada niyo sindikato, sindikato la, iyo ginmasakir an usa nga barangay para ha mga panuyo, diri ha sakop. Kay diri ha pampolitika nga kuan, hisgutanan. An ikaupat liwat, an pagtalapas han Dangerous Drug Act of 2002, pagtalapas kasumpay ha droga. Uy. Ay ito, kun baga, nagkukuan ka, nagbabaligya ka hin shabu, or nagamit ka, na-runner ka, diri hiya sakop. Baga landaw pa naman ito yana, Kasagabay Paul, ano nga? Yes. Bisan an mga buro-barangay, baga may-ada naman mga mall hin droga, ano? May mga outlet na kada barangay, Kasagabay Paul. Sige daw, baga pahaladmi pa. Paghisgutan ta ito, Kasagabay Dars, hin parte hin drugs. Or uni na, mga sunod naton nga mga episode para mas maging malinaw, ano. An ikalima, an terorismo, ano, Kasagabay Dars, ano. An sinisiring an terorismo, an sistematiko nga paggamit hin dahas ngan panhadlok para magdurot hin kahadlok an mga sibilyan liwat ha pagkaabot han katuyoanan. Kun baga inin, halimbawa, ginterorismo an usa nga area. Kun baga ginamitan mo hin dahas, kun may mga harassment nga natabo, nga parte la ha imo katuyoanan. Para makuha nimo an imo kuan dida, ginhihingyap, ginterorismo an usa nga area o usa nga komunidad para makuha mo an imo pangkaluoy. So, diri hiya sakop an amnesty program han aton gobyerno. Ano, Kasagabay? Kasagabay Paul, ano? O, para maging malinaw, ano? Oo. Ngan kasumpay hito, ano, Kasagabay Paul, an mga krimen nga ginhimo para han pankalugaringon nga katuyoanan, pananglitan, an pangastigo. Nagkakastigo ka ba hin Kasagabay, sulod ha imo pamilya? Waray gud man, Kasagabay. O, halimbawa, nadabi an imo asawa, ginkastigo mo imo uyab. Buot pasabot, diri amnestiable, ano? Buotan na kita, Kasagabay Dars. Pagpatay, Domestic violence, stalking o pagsunod-sunod. Kay buwa daw nangunguyab la. Oo, oo, depende, sir. Pagsunod-sunod. May mahamot. Tinuyo. May mahamot. Tinuyo. Kasagabay Paul, ha? Ubusog ko tamo, tinuyo. Baga nabaton ka man dayon, defensive ka ada. Ano, nga magisisinunod-sunuran ka para manguyab. Oo. Ano, an tinuyo nga paggamit han pisikal nga puwersa o sexual nga abuso ngan iba pa, ano, Kasagabay Paul. In usa hiya nga mga krimen nga diri amnestiable, ano, Kasagabay Paul, ano. Mga krimen nga may-ada kalabutan ha moral turpitude o pananglitan, an panlimbong, agi daw. Moral turpitude, dida amo ito an adultery. Dida ha merkado, Kasagabay Paul. Oo, Kasagabay Dars. An pakikiapid, moral turpitude. Oh, an turpitude, pero mas nakuan ako dida han panlimbong. Oh, an turpitude, amo an immoral, no, nga mga binuhatan. Yun. Ngan an mas nakuan ako dida, mas baga naahitar ako dida han pakakuan ko hini nga panlimbong kay dida merkado, dadamo. No, mga limbong han timbangan. Kasagabay Paul. Ano, in usa nga binuhatan nga krimen. Oo. Nga diri kaangayan, kay buot pasabot, tungod han diri mo pagintangkod, ano, ito naton mga tindero-tindera dida, ha mga kamerkadohan naton ha bug-os nga nasod, in usa nga paglimbong ha katawhan. Salit, diri hiya, kon madakop ka hini, kabahin hini nga mga hisgutanan, diri hiya nakapailarom ha amnestiya. Excuse me. Kasagabay Paul. Oo. Baga naahitar ak hito kay akon. Oo, oo. Nalimbungan na ako. Ta kay kaigo nga may dakdara nga timbangan. An, kuan, hala, kay dako, haros one-fourth an kulang. Kadako, no? Lima nga timbangan na kinadto po para prehas, agoy. Kay bisan ngani an timbangan ng bayan, namamanipula gihapon. Kasagabay Paul. Ano, salit, diri gud talaga hiya amnestiable, ano. An arson o panunog, Kasagabay Paul. Pag, halimbawa, kay ba daw nagsurit ka la? Pero nadamay man an kababalayan, Kasagabay. Amo la. So, buot pasabot, nakapasulod hiya arson, salit diri amnestiable. Ano, an pagtarhog, ano, extortion, pagtago hin pugante, ngan iba pa, didto ha iyo, Kasagabay Paul, waray na nagtatago. Waray man, Kasagabay Dars, ha? Waray, Kasagabay Dars. O, pa ito, nagigin tangkod la kita, no? Kay ako, oo. Kamatuoran hito, nasiring ako, ano daw la kon may makadi ha balay, itago ko. Kay bay, may dara nga bulawan. Ano, Kasagabay Paul, ano, balita, mga kapareho ha pagtalapas han pannasod nga pan-internasyonal nga balaod, kaupod na an mga ginkilala han United Nations komo krimen, diri pwede tagan hin amnestiya. Sugad han genocide o ano, mga krimen kontra katawhan, mga krimen ha giyera, torture, sapilitan nga pagkawara, ngan grabe nga pagtalapas ha katungod pantawo. Ano, Kasagabay Paul? Kay bisan ako, pag-intindi ko, Kasagabay Paul, an pagtalapas talaga han tawhanon nga katungod is usa nga krimen. Yes. Nga mas angay dun-an, ano, Kasagabay Paul. Naduroy. Ano, tapos an pagtalapas ha mga balaod, pagsurundon ngan regulasyon ha eleksyon, nga waray paborable nga rekomendasyon han Comelec, agi daw. Bangin naman kita hini kuan, makaabot ha punto han red tagging, Kasagabay Paul. Amo na. Ano, oo, an gisisiring nga pagtalapas. Gindiscuss ito naton han nakalabay, ano, nga an waray pagtugot han Comelec. Ano, halimbawa, an akon example aton ginpahayag han LTFRB o han Comelec, nga an imo, halimbawa, ikaw, Kasagabay Paul, in operator ka hin sarakyan, liliman nimo, may-ada ka baga minibus. Tapos, an politiko, nakisabot ha imo or ginbayaran ka para an iya mga tarpaulin idukot dida han imo mga pampubliko nga sarakyan. Tapos, waray pagtugot han kuan, han LTFRB, oo, is usa nga krimen. Salit, kon may-ada sugad hito, kinahanglan nimo magpakadto ha opisina han Land LTFRB. Transportation, ano to? Land, ano? Land Transportation and Franchising. Franchising. ano, Transportation Regulatory Board, ano. Kinahanglan nimo kumuha hin permit. Usa ito nga ginhugtan han pagtaga Comelec, Kasagabay Paul, ano. Tapos an mga krimen nga ginhimo kahuman han Nobyembre 22, 2023, diri na nakapasulod. Halimbawa, Kasagabay Paul. Yana, may-ada bag-o nga surrender. Kay 2025 na man gud yana. Pwede hiya mag-apply hin amnesty. Pero, an mga binuhatan la, ha sulod han panahon nga igindeklara an amnesty program, ano, an Nobyembre 22, 2023, ano, Kasagabay Paul. Ti paigbaw hito, kon may-ada ka na liwat nabuhat nga krimen, magpapabilin hiya nga mapapasaylo ka nimo mga sala hadto la nga panahon. Kon may-ada, halimbawa, may-ada ka uyab, Kasagabay Paul, nga ginbayaan. Tapos may-ada something, ano, nga pananagutan, usa nga krimen nga diri na nakapasulod. Halimbawa la ito, Kasagabay Paul. Baga, nangangaro ako pasaylo, kay ikaw lamang gud nakaatubang. Oo, sige daw. Ikaw gud ito na ako nagiging sample, kay, pero waray bulusay. Waray, waray. Kasagabay Paul, ano. Salit, asya ito an aton mga ginhisgutan, ano, Kasagabay Paul, an kuan, an mga ginhisgutan naton, an nakapasulod dida han mga diri amnestiable nga mga ginbuhatan, ano, Kasagabay Paul. Oo. Okay, okay, Kasagabay, ano, Kasagabay Lars. Ano ba an proseso la han pag-apply han amnestiya, ano? Ig-urot-urot ta daw ini para mas maging malinaw, ha? Asya, Kasagabay Paul. Actually, may-ada kita dinhi. Kuan, ginahatag ini didto kon nakadto ka, tas may orientasyon gihapon, ano. Igsasaysay, ano, an pagsunod-sunod han proseso didto ha LAB office, Kasagabay Paul. Okay. Nga may-ada didto pagsurundon. Nga an LAB office gihapon, in may-ada didto nag-ooryentar kabahin hini nga proseso, Kasagabay Paul, bago ka magtikang pag-fill up han mga kaangayan nga dokumento para han application. Kay bangin, Kasagabay Paul, nakadto ka, waray ka man ngayan binuhatan, nag-ano ka man ngadto? Yes. Pero mas maupay liwat nga nakapamati ka han oryentasyon. Ano, kay bangin balitaw nadabi. Salit kinahanglan, ano, hin-o an mga otorisado, ano, nga mga personahe an dapat mag-interview han narrative, ano. Buot pasabot, dida ha LAB office, Kasagabay Paul, may-ada la mga personahe nga otorisado nga mag-interview han mga aplikante. May-ada hira pagkahimay-himay or pagkabahin-bahin han mga proseso, no? Nga, kun halimbawa, kay baga, nakit-an ko didto, Kasagabay Paul, may ginpipicturan, kun waray ka dara nga picture. An nagpipicture hito, danay kikit-an ko, nag-i-encode hiya, ano. Pero, ginpakiana ko, diri ngayan hiya otorisado para mag-interview. An iya papel la, kun ano an tahas ha iya. Ha akon paglanat, tungod nga mga ini nga mga hisgutanan, labi na ha pagtaga-amnesty, is mga confidential nga mga kuan, labi na an pagtaga-narrative, ano, Kasagabay Paul. Ano? Okay. Kun diri otorisado nga personahe, ano an sadang buhaton, no? Kinahanglan, kun an kuan kita nga diri mga, ano to, diri mga otorisado nga personahe nga kuan, hini ha pagtaga-interview, ano? Ano an sadang buhaton, ano, an mga diri, an mga non-disclosure agreement o mapirma, Kasagabay Paul, anay na, mainom ako. O, sige. Na, Tagaan hin kuan. Kay baga pagyinakan. Kun diri otorisado, ano, nga tawo, ano, sadang, ano an sadang buhaton, ano, non-disclosure agreement, ano, o mapirma. Kinahanglan, may-ada abogado para han pag-take oath. Yeah. Asya, Kasagabay Paul, kay, Okay. Kay hingkit-an ko, may mga attorney didto. Asya ngayan adto an mga panuyoanan, ano. Buot pasabot, ha proseso, ano, Kasagabay Paul, ha, an baga, an pagpasyada ko ngadto, kay siyempre, anhi man gud kita ha media, pumasyada ako ngadto ha ira opisina. An ira proseso han una nga step one, an picture taking. Okay. Ano, picture taking. An ikaduha, an, aw, diri, orientation anay. Orientation anay adto. Kasunod, an picture taking. Kahuman an picture taking, may mag-i-initial interview ha imo. An pag-fill up na han, may ma-assist ha imo an step two. An pag-assist han imo application, kuan, Kasagabay Paul. Dida, may-ada, dida an application, may nakabutang nga A, B, C, D. Baga sugad ito. An A ngan han B, Kasagabay Paul, ada hiya step two. Okay. Kasagabay Paul. Tapos, an step three, asya an narrative. An narrative. Ito nga narrative, Kasagabay Paul, dida na ito nga waray iba nga namamati, kamo la nga duha. Ito nag-iistorya. Ngan ito nga kuan, halimbawa, ikaw an nag-i-interview, kabahin han narrative, ano? Okay. Kamo la nga duha han maaram nga an ginhihimo han pagtaga-narrative, gintatag-alog ini, Kasagabay Paul, diretso na encode ha computer. Okay, okay. Para nakatag-alog ini, kan aton mga taga National Amnesty Commission, Kasagabay Paul, is mga Tagalog, diri maaram han aton mga lengguwahe. Okay. Salit, ha pag kuan, diretso ini encode, ano, Kasagabay Paul, bago ini ig-print, Kasagabay Paul, dida ini an ikatulo, ano, nga step. Bago ini ig-print, igbabasahon ha imo. Babasahon ha imo. Okay. An, halimbawa, ikaw, Kasagabay Paul, nagsaysay ka. Ako, nakaupod ako han TO, upod ako han plano. Amo ini nga, aw, halimbawa, ako, Kasagabay, nagtikang ha rally. Hini nga tuig, halimbawa, kakulop, o kuan, upod akon rally, tapos ano an mga naging papel ko dida han rally, ano ba an, kasumpay ba ini han ginsisiring nga CPP, NPA, NDF nga pag-rally? Kay bangin ini nangangaro la hin kuan, hin ayuda. Asya, oo, oo. Salit kinahanglan, ha, dida pag-narrative, an nakapasulod dida, an tawag ini, an nakapasulod han CPP, NPA, NDF nga mga binuhatan. Ano, okay. Kasagabay Paul? Okay. Kun halimbawa, ini nga panahon, usa ka tuig nakadaka han ginsisiring nga white area. Ano, nakabutang dida, hino an imo head? Or hino an nagko-command ha imo? Hino an sekretaryo han white area? Kahuman, ano an igintahas ha imo? Ano an posisyon mo ha white area? Okay. Ano an gintahas ha imo? Okay. No. Ngan, ano an mga lugar nga naabot mo? Nakapagtukod ka ba? Halimbawa, bug-os nga Tacloban, napukaw mo ini, nagrupo mo para ha pag-ato han gobyerno. Isasaysay mo ito dida. Kahuman han usa ka tuig, Kasagabay Paul, ginpatawag ka han partido. Okay. Gin-deploy ka ngadto ha sinisiring nga CS, o ngadto ha pula nga area. Ibubutang mo liwat didto. 2020, Oo. Ginlabog ako ha CS, ha red area. An CO didto, hi amo hini, hi pulano. Tapos, nakapailarom ako ha iya command, an ginhatag ha akon nga buruhaton, amo hini. Tapos, ano an mga tatawag ini, gindudun-an dida han mga buruhaton? Kay halimbawa, nakadaka han planning, okay, han mga TO. Kasagabay Paul, kay kinahanglan dida an kuan, mga magtarom an utok, oo, ha mga planning. Manabtik. No? So, tubtob san-o an imo hini dida nga panahon? Halimbawa, di ba, baga nakabati kita may-ada Emporium, may Arctic, may Sesame, may Lebox. May Lebox. Halimbawa, usa ka tuig ka dida ha Emporium. Imo ito igsasaysay. Okay. Kahuman nimo usa ka tuig dida, ginbalhin ka ha Lebox. Imo la ito igbubutang, ano ka nga panahon gindara ha Libux. Pag-abot ngadto, hin-o, ano nga unit ini, tapos hin-o an commander dida o sekretaryo, hin-o an nangulo ha imo. Tapos, kun ano la an ginhatag ha imo nga mga buruhaton, ngan tubtob san-o nga panahon, ano, Kasagabay Paul. Okay. Asya ito an ginhulagway dida ha pagtaga narration, no? Nga kamo la nga duha an maaram, ano, an nagnanarative la ngan han aplikante, Kasagabay Paul. Yun. Salit, asya ito ginsisiring dida nga confidential an mga dokumento nga mga kaangayan dida ha pagtaga narration. Nga kahuman han narration, ginbasa na ha imo, ginpakita ha imo, kay ipapabasa man gud ha imo. Okay. Ano, Kasagabay Paul, kay bangin, halimbawa, ginbasa ko ha imo, pero di mo nakikit-an, iba ngayan an akon gin-ingkod didto. Pero nagtinangdo ka la. Okay. Dapat ikaw mismo nga nag-apply, babasahon mo kun an imo iginsumat, amo ba an igin-encode, no? Pero kun an sayop an pag-encode didto, katungod mo nga i-correct. Okay. Ano, diri mo papabay-an nga an nag-i-encode in mag-iiba. Ano, Kasagabay Paul. Salit, kahuman nito ka-encode, papipirmahan ha imo, i-preprint, papipirmahan ha imo, dadad-on na liwat ngadto han lab officer. Okay. Ano, para i-check an mga, kun ini nga imo narrative is amnestiable ba. Ka-check ini nira, ipa-file na didto, tawag, i-stack ito didto, kay an akon nakita, Kasagabay Paul, kadakulop la na kada an attorney, okay, gindudurongan ini pagnotaryo. Okay. No? Didto ha pagnotaryo hini, Kasagabay Paul, an mga nag-apply han amnestiya, kun amnestiable an imo narration, oo, Kasagabay Paul, tawag hini, in manunumpa kamo ha atubangan han abogado. Diri ha kun hin-o. Ha abogado. Tapos, an abogado nasiring nga hukas ba ha kasingkasing ini nga imo iginsaysay nga narrative para ha pag-apply han amnestiya? Asya iton pakiana, Kasagabay Paul. Okay. Sumiring ka ngani nga diri, aw, balik an im papel. Kay diri ngayan hukas ha imo kasingkasing nga kuan, balik ka ngadto ha kuan, may-ada makikig-istorya ha imo nga, okay, nga ano ba an katuyoanan, kay diri ngayan hukas ha kasingkasing an imo pag-apply. Pero kay ano nga nagpakuan ka han imo narrative, ano? Okay. Tapos, an ikaduha nga pakiana, may nagpirit ba ha imo? O, okay, pinirit ka ba hini nga imo narrative? Ano? Sumiring ka ngani nga oo, asya balik liwat ito kay buot pasabot, Kasagabay Paul, an pagtaga-amnestiya, katungod mo nga mag-apply o diri. Waray nagpipirit ha imo. Di ka pwede piriton hin bisan hin-o. Labi na, halimbawa, nasulsulan ka la han imo kasapit ka, pag-apply kay amo hini, amo hini. Pero diri hukas ha im kasingkasing, buot pasabot, pinirit ka la. Sumiring ka ngani nga pagpakiana ha imo kon pinirit ka, sumiring ka nga oo, diri ka, diri ikukuan an imo papel, ibabalik. Kay buot pasabot, diri ka pa, kuan, tawag hini, diri ka pa andam nga mangaro hin pasaylo ha gobyerno han imo mga binuhatan. Okay. Tapos, usa pa ngayan, Kasagabay Paul, anay, bago han, sige, han pagtatak na han attorney, ano, may-ada ak nangalimtan ha pagsaysay. Bago ngayan ini, dida han taga-lab office na mismo, an last interview, nakabutang didto an pag-admit han imo mga sala. Okay. Ano, buot pasabot, ikaw mismo, mga Kasagabay Paul, an magsusurat na. Or kuan, or dida pa la han ano ka ito, igbubutang didto nga, ako hi Juan de la Cruz, nag-aamkon o nag-aamin nga ini nga mga ginsaysay ko in, kuan, in tinuod ini ngatanan nga akon ginsaysay, ngan ngatanan nga mga naisaysay ko dinhi in pamaagi para pakusgon an kagiusan, para pabagsakon an panggobyernohan, salit hini nga hisgutanan, gin-aamin ko ha kalugaringon ko nga nabuhat ko ini nga sala. Salit nangangaro ako hin usa pa nga panahon para bag-ohon an akon kalugaringon, nangangaro ako hin amnestiya han aton panggobyernohan para makab-ot ko an mahimyang nga panginabuhi komo individual, Kasagabay Por. Or ano nga imo adi ha imo kasingkasing. Basta didto, kukuan an punto, han pag-amin han imo mga binuhatan. Yun, okay. Amo na ito an pagkadto, Kasagabay Paul, ha pagnotaryo han abogado. Kasagabay Paul, han pagtatak naman han kuan, han tawag hini, han abogado, may-ada usa nga kopya nga gin-aaro an taga city or an taga LAB office nga may nag-i-interview pa ha imo. Baga, an katuyoanan nga kun amnestiable ka na or naaprubahan an kay ito, na-grant. Na-grant na. An amnesty, ano an plano mo ha im panginabuhi? Okay. Ano an padangat mo ha gobyerno? Kun kailangan, kinahanglan ba nimo para makatindog ka na ha imo kalugaringon? Tagan ka hin, sidngon na la naton, pangkadagmitan nga ayuda mintras nagtitikang ka, or panlahutayan nga panginabuhi, oo, an imo kuan. Pero diri gisisiring, Kasagabay Paul, nga igahatag to ha imo dayon. Siyempre, ito, ginkukuha pa la nimo kuan. Kay igpapasa liwat ito han mga natutungdan, ano, Kasagabay Paul. Okay. Ano, okay. Pwede liwat, ano, Kasagabay Paul, an mag-a-apply, ano, kinahanglan, abre hiya. Ano, waray ginpipirit kun hain ka mag-a-apply. Buot pasabot, bisan ka taga dinhi ha Region 8, kun mas kuan, baga, mas kampante ka nga didto ha Luzon, ha Manila ka mag-apply, katungod mo. Waray pwede magsiring ha imo nga ayaw dida pag-apply kay adi ka didi ha amon. Okay. Ano, asya ito an gindudun-an dida han mga taga-LAB office. Ano, okay. Imo katungod kun hain ka komportable pag-apply. Tungod nga usahay, Kasagabay Paul, ano, Oo. Tungod nga an aton mga FR man gud, ano, may mga nadadabi nga mga unit nga kuan, nga nagkakapot ha ira. Baga, an tawag hini iton, gintatawagan hira, pakadi na kamo, kuan, para mag-apply. Pero ikaw mismo, pwede ka, halimbawa, sumiring ha ira, "Sir or ma'am, nakapag-apply na ako didi, kay baga didi man ako komportable," ano. Ito, okay ito, ano. Tapos, baga ginklaro pa dida han pagtaga-LAB office, ano, Kasagabay Paul, nga an pagproseso han mga kinahanglan nga mga dokumento, Oo. ha pagtaga-amnesty, ano, nga diri CDR, ano, kay an iba nahadlok nga mag-apply kay baga gi-CDR na naman liwat kuno hira. Ano, diri. Diri CDR an kuan, kay gisiring pa man naton kanina, an mga dokumento, an imo mga ginsaysay didto, Oo. LAB office la an may-ada hito kuan. Asya ito gisisiring naton kanina, nangalimtan ko, Kasagabay Paul. Kahuman an papel na nakuha na nimo ngatanan, na natatakan han attorney, nakapag-take oath na, ginsi-sealed ito. Okay. Ginbubutangan hin control number. Tapos ginsi-sealed, ginbubutang ha secured steel cabinet, ano, nga an may-ada la hini access an miyembro han secretariat han LAB office, ano, Kasagabay Paul. Okay. Asya adto, no? Paglinaw naton. Salit, baga na ako nakuan dida, an baga an kinahanglan han pag-applyan taga-amnestiya, an tawag hini, JAPIC. Ano, an JAPIC nga, an joint agreement, ano, an PNP, an mga security sectors, ano, nga certificate, no. Asya ini an kinahanglan dida han pagtaga aplikante han amnestiya, ano, Kasagabay Paul. Sa, baga, kinakapos na ako hin boses, ano, Kasagabay Paul. Okay. Pero asya adto, ano, asya adto an, kuan, an tawag hini, an proseso. Okay. Han pamaagi han pag-apply han aton. Katungod mo, bisan kadiin, basta importante, safe ka liwat, ano, labi na nga mga FR, mga ano, kinahanglan, kun hain ka komportable, pwede ka didto mag-apply, Kasagabay Paul. Okay, okay. Medyo hilaba. Hilaba, no? Oo. Sanglit, ano, Kasagabay Paul, utrohon ko. Okay. Utrohon naton nga, an karuyag mag-apply han amnestiya, pakadto la kamo ha opisina han LAB, Yun. office nga nahimumutang ha Tacloban City Hall, ano. Yun. An dati ini nga mayor's office, an tawag ini. Asya ini, ano. May-ada liwat kita ha Catbalogan. Ano, pwede liwat kamo dida mag-apply. An dinhi ha Region 8. Ano, Kasagabay Paul. Bisan ton taga Samar, pwede liwat dinhi ha Tacloban mag-apply, ano. Okay. Tapos, kun may-ada kamo nga, kuan, kun may-ada dugang, ano, nga pakiana o karuyag niyo makakontak anay ha LAB office para han dugang nga mga kasayuran, ano, pwede kamo mag-access, ano, ha Facebook, Yun. no, han NAC, o han National Amnesty Commission, o ha facebook.com/NationalAmnestyCommission, ha X naman, ano, an dati nga Twitter, ano, X/@NACGovPH, no. Ngan ha email address nira, nationalamnestycommission@gmail.com, ano. Para naman han iba pa, ano, Kasagabay Paul, Yes. bangin may record ka dida han, para han An mga contact, an mga contact. Contact han LAB office han Tacloban, Kasagabay Paul, kay baga nakakuha kita dida adton hin, kuan, hin contact number kan Sir Ronald Lai. Yes, oh, adi. Sige daw, Kasagabay Paul. Para la it kasayuran pa, kontakan la niyo ini nga cellphone number, ano? 0977, otro, 0977 388 388-0043. Ano? Para kasayuran. Ay ka makalimpat ha, otro. Cell number, 0977 388 0043. Kan Sir Ronald Laid. Amo ito an kuan dinhi han LAB, Local Amnesty Board, Tacloban. Okay? Okay. Sige. Asya, ano, Kasagabay Paul. Baga, halaba adto, halaba adto nga aton baga esplikasyon. Oo. Kasagabay Paul, kuan, ano, an tawag ini, baga mag-kuan anay kita, baga mag-commercial anay kita kadali. Asya. Kay baga nagmamaranay na akon but-ol. Kasagabay Paul, ano, anay. An iyo tamdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Okay, balik kita, Kasagabay Paul. Okay, time check. Balik kita. An aton oras yana nga aga, alas 11:30 han aga, ano, Kasagabay Paul. Okay, shout out han mga nagkikita Facebook page, ano, live yana. Kasagabay Paul, kay damo man gud an aton mga shout out, ano. Shout out han ABP BDF President Alma Gavin, ngan kan USB o Uswag Sinirangan Visayas Incorporated Executive Director Terencio Eder Junior. Good morning, sir. Oy, ma'am. Shout out kan Nagkakaisang Nortehanon Agricultural Cooperative kan pinaagi kan President Kuya Gigi. Shout out han aton Eastern Samar Peace and Development Advocates o ESPADA, no? Han aton President kan Joven Caprangca. Good morning, sir. Oh, shout out han Eastern Samar Peace Builder President Florida Bajado, kan Abid Peace Builders Association, pinaagi kan Michael Harumay, kan Abid Eastern Samar. Shout out kan Hiluktugan Farmers Association, kan Digahob Farmers Association, ano, han Carigara, Leyte, ano, at aton mga grupo dida, mga farmers, ano, shout out ha iyo ngatanan dida. Ngan kan Peace Builder President, Samar Peace Builder President Freddy Bolito. Good morning, sir. Shout out naman kita han Office of the Civil Defense, pinaagi kan Regional Director Lord Byron Torrecarion. Sir, maupay nga aga ha imo, sir. Tikang ha OCD. Shout out gihapon han aton maabtik nga Mayor, Honorable Mayor Alfred Romualdez ngan RPOC Chairman. Good morning, Mayor, ngan kan DSWD Regional Director, kan Ma'am Grace Subong, no? Good morning po, ma'am. Shout out naman kan Lieutenant Jomar Buban ngan mga tropa han 8 ID Civil Military Operations. Sir, maupay nga aga ha aton ngatanan, mga kasagaway tikang CMO. Shout out gihapon han aton maabtik nga Battalion Commander han 8 Civil Military Operation o CMO, Lieutenant Colonel Dennis Rosario. Good morning, sir. Shout naman kan Leo Francis Avila. Nagkikita hiya tikang Santa Fe, Leyte. Hoy, kan Ma'am Alma Gabin, nagkikita gihapon. Aldin Daguhoy, nagkikita gihapon. Ma'am, sir, maupay nga aga ha iyo. Shout out han aton mga followers, magkirita yana nga adlaw, kan July Sulayaw, ano, nagkikita yana, kan Niño Ikumo, nakasubaybay ini hira pirmi ha aton. Good morning ha aton ngatanan nga mga kasagabay, tawag hini. Baga nagin mapaso an aton talakayan, waray kita makapansin han aton oras, kasagabay Paul. Oh, yan oras. Salit kinahanglan na naton magsarit ha aton mga magkirita, kasagabay Paul. Okay. Damo nga salamat han mga nagsubaybay hini nga taramdan. Okay, okay. Diri, para liwat ha akon, diri unta kamo magsawa pag-alinsusunod ha An Masa. Please like, share, ngan subscribe ha Facebook page ngan YouTube channel. Ig-type la niyo an ngaran An Masa. Damo nga salamat ngan padayon, damo nga salamat po han padayon niyo nga suporta, mga kasagabay. Ha Biyernes liwat nga adlaw, ha amo la gihapon nga oras, alas 10 tubtob alas 11 han aga, updi niyo kami ha paghisgot han mga sumat, kamutangan, panindugan ngan hingyap han masa. Ini hi Kasagabay Dars. Ngan ako liwat, hi Kasagabay Paul, nagbibilin ha iyo hin usa nga darahunon. An uhay han humay, samtang nahihinog, ini in nayukbo. Ini nga taramdan, samtang nagtitikay ha, padayon nga padayon kami nga mayukbo ha pagserbisyo ha iyo. Damo po nga salamat ngan maupay nga aga. Sinirangan Visayas! An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Ang ating buhay sinsela ng sumbungan, at marating mo ang dako mong kanglaw. Alalahanin ang mga apa, tuladin natin laman at kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mga mortal, paninindigan, yaman at dangal, at ang mahalaga'y tayo'y mapalagay, laging mapagbigay at mapagmahal. Alalahanin balang araw, ang mga mithiin ay matatanaw. Di ka nag-iisa sa pamamanglaw, tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa bingit ng kasagsagan,